Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata ai ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hoko atu eni ki he ngaahi fakaʻilonga ko ē ki hotau kuonga. Ko e kuonga naʻe lea ki ai ʻa ʻĒmosi, ko e kuonga ʻoku lea ki ai ʻa Sīsū, ko e kuonga ʻo e honge fanongo folofola. Mei heʻetau polokalama kuo hili naʻa ku pehē ai, ko e ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū e fakakaukau, ko ha kakai ʻoku nau sio kae ʻikai sio moʻoni. Fanongo kae ʻikai fanongo moʻoni. Kapau te nau sio moʻoni, fanongo moʻoni, te nau tafoki. Koeʻuhi kae fakamoʻui kinautolu. Ko e fanongo, ko e ngaahi fakaʻilonga eni ʻoku honge he kuonga ni e fanongo ki he folofola. Ko e ʻuluaki, ko hono tali ko ē fakasōtoma ʻi he siasi. Meʻapango ko e Metotisi Nuʻusila, talamai nautolu tokua, nau nofo taʻetui pē he loto siasi, tokua. Nau maʻu e ngaahi lakanga, ko e ʻuhinga e maʻu ʻenautolu e ngaahi lakanga, koeʻuhi ʻoku nau ʻosi tui nautolu ki he fakasōtoma. Ko e fekau ko eni ʻoku nau ʻi he Metotisi, ko nautolu ʻoku nau hanga ʻo taukaveʻi e fakasōtoma. Metotisi ʻa Nuʻusila. ʻOku meʻapango ʻoku nau maʻu loi holo, tala tokua ʻoku nau nofo pē ka ʻoku ʻikai ke nau tui. Ka kapau naʻe ʻikai ke nau tui moʻoni ki he fakasōtoma, naʻa nau ʻosi lea nautolu ki he siasi. Fakahifo e kau faifekau ko eni ʻoku nau tui ki he fakasōtoma ʻoku ngāue. Metotisi ko eni ʻAmelika, lolotonga ngaungaue meʻa kotoa pē koeʻuhi he ʻamanaki ke fai tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi ʻa e Metotisi ki he fakasōtoma. Ka kuo ʻosi afe e kau faifekau Tonga ʻo tali ʻenautolu e fakasōtoma, tautefito ʻi Kalefōnia mo e konifelenisi ko ia. Pea ko e niʻihi ko ē ʻoku nau fakaʻamu ko ē ke mavahe ko ē mei he fakasōtoma, hangē leva e kau faifekau Tonga ia ko ē ʻoku nau nofo he lotolotonga ko ē ʻo e fakasōtoma, ʻo tauteaʻi, tokua tala toʻo honau lakanga pea nau ka siʻi ō ʻo kole ha falelotu ke nau ō ʻo lotu ai, ʻo hanga ʻenautolu ʻo lāungaʻi, koeʻuhi ke toʻo e falelotu. Pea sio ki he taʻeʻofa. Ko e tuʻu kapau naʻe maʻu ʻe he kau faifekau Tonga ko eni ʻAmelika e mafai ko ē naʻe ʻia Misa Peka mo Tupou ʻUluaki he Siasi Tauʻatāina ke tā mo fakamamahiʻi e kakai mo tāmateʻi ko ē ʻoku nau taʻetui ki he fakasōtoma. Ko e tuʻu ena naʻa nau fai ia ki siʻotau kakai Tonga ko eni ʻAmelika mo Hauaiʻi. Mou sio ki ai, ko e fakaʻilonga ia ʻo e honge fanongo folofola. Koeʻuhi he ʻalu e kakai he ʻaho ni, talamai ʻe he Tohi Tapu ia, ko e fakasōtoma, ko e anga fakalielia ia. Hanga ʻe he siasi ia, puke mai e foʻi meʻa ko ia, ʻo nau hanga ʻenautolu ʻo tali. Pea nau hanga ʻenautolu ʻo tuʻusi e kakai ko ē, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau tui ki ai. Sio, meʻa tatau pē ʻoku hoko heni kau faifekau Tonga ko eni Uniting, talanoa atu foki ko eni mei Senē, ʻAositelēlia, kau faifekau ko ē Uniting, kau faifekau Tonga, ko e meʻapango ē. Faifekau Tonga tau pē ʻoku nau nofo he Uniting ko ē ʻAositelēlia ni. ʻOku nau tui kinautolu, nau loi holo pē nautolu tala tokua ʻoku nau nofo taʻetui pē. Pau ke ke tui koe ki he fakasōtoma, ka ke kei faifekau he Uniting, koeʻuhi ka ʻatu ho vahe. ʻA ia ko e siʻi kakai ko eni kau Tonga ko eni mahuʻinga ange ʻenau foʻi mā ʻanautolu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Nau ʻofa ange nautolu ki māmani, tatau pē mo e Metotisi Nuʻusila. Nau ʻofa ange kau faifekau ki māmani, tatau pē mo e Metotisi ʻAmelika. Nau ʻofa ange nautolu ki māmani. Sio? Koeʻuhi, nau fanongo pē nautolu ki he talamai ʻe he folofola, kovi e fakasōtoma. Ko e kakai pehē, nau ʻosi ʻilo pē, talamai ʻe Paula, ʻi honau sino ʻonautolu. Nau ʻosi ʻilo pē ʻe nautolu ʻi ai ʻa e kovi ʻo e meʻa ʻoku nau fai. Ka tau taʻeʻofa siasi ia, ʻo tala tokua ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e kakai ko ē ke toe talaange ke fakatomala. Mou sio, ko e Sīsū kehe ia. Ko e Sīsū ʻaitoli ia. ʻA e Sīsū ko ē ʻoku ʻikai ke ne toe malangaʻi e fakatomala. Naʻe haʻu Sīsū ʻo ne malangaʻi e fakatomala. Naʻe haʻu Sīsū ʻo malangaʻi, kamata ʻene malanga ʻi Kāleli, mou fakatomala, mou ofi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tafoki ʻo tui ki he kosipeli. Meʻa tatau pē naʻe haʻu mo Sione Papitaiso, meʻa tatau pē naʻe haʻu mo e kau palōfita. Pea ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamalaʻia e ngaahi kolo naʻa nau fanongo mo sio tonu ʻi he ngāue mana mo e ngaahi malanga mo e folofola ʻa e ʻEiki, kae pehē nau tui kinautolu. ʻE fēfē hotau kuonga? Tau fanongo he malangaʻi pau. Ko e niʻihi ʻoku nau ʻalu mei he malanga ko ē ki he malanga ko ē, nau haʻu fanongo heni, nau ʻalu fanongo he malanga ʻa e tama ko ē, nau hiki atu ki he tama, hiki, hiki holo pē. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻe liliu he moʻui. Ko e meʻapango, tau poto he fanongo, ko e ke tau fanongo moʻoni kitautolu ke liliu ʻetau moʻui. ʻE fanongo mai pē kau fakasōtoma ē ki heni, ʻikai pē ke nau fai ʻe nautolu. Sio, ka ko e meʻa foki ko e mahuʻinga ke fakatokangaʻi. Naʻe ʻi ai pē kau fakasōtoma ʻi he Fuakava Foʻou ka naʻe liliu. Fanongo ki he fakamatala ko ena ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 6. Tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻapē, Ka ʻilonga ha niʻihi ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻe ʻikai hanau tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻOku ʻikai ha feʻauaki, pe ha lotu ʻa e ʻaitoli, pe ha tono ʻunoho, pe ha moʻui fakapelepele, pe ha fai fakasōtoma, pe ha kaihaʻa, pe ha mānumanu, pe ha faʻa konā, pe ha kapekape, pe ha fai fakamālohi, te ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou pehē maʻu tofiʻa kau faifekau ko eni ʻoku nau taukaveʻi mo e Metotisi Nuʻusila, talamai ʻoku nau taukaveʻi. ʻE pehē nautolu nau nofo taʻetui pē tokua he lotolotonga kau fakasōtoma ʻo taʻelea ke fakasōtoma. Mo ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi. ʻOua naʻa ke pehē, ʻō, meʻa ko e faifekau toketā ia ʻoku pule he ʻapiako. ʻIkai. Talamai ʻe Paula, ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻOku ʻikai. He ʻikai maʻu tofiʻa ha faʻahinga pehē he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e singa meʻa naʻe hoko ʻi Kolinitō, ka naʻa mou fufulu, pea naʻe pehē ʻa homou niʻihi. ʻA ia, tau lea pē ki he fakasōtoma, ka ʻoku ou sio ʻoku nau laini tatau pē mo e mānumanu, ʻoku ou fakatokangaʻi. ʻE ʻalu atu ʻo sio ʻi Hauaiʻi, ka ʻoku ou tui ʻoku pehē ʻa ʻAmelika. ʻOku ʻoho ʻetau kakai Tonga ki he faifekau, koeʻuhi ko e langilangi mo e paʻanga. ʻOku ʻikai ke nau lava ʻo ngāue he faʻahinga ngāueʻanga kehe he fonua. Nau manatu ʻo ako faifekau. ʻOku pehē ko e ako faifekau ʻi fē ia. Pea ʻomi mo e toketā loi, fika tau no kumi kau toketā loi ko eni. Pe maʻu hanau, pe naʻe faʻu hanau pepa tuku ha feituʻu ke te sio ai. Ka pehē ke ʻasi mai ha faʻahinga meʻa. ʻOku nau haʻu nautolu mo e toketā tokua. ʻO nau ō mai mo ia ʻo fai holo ʻaki. ʻA ia ko e mānumanu, ko e moʻui fakapelepele, ʻuhinga moʻui fakapelepele, ʻikai pē ke ne fai ʻe ia ha meʻa. ʻUhinga, ne ʻilo pē ʻe ia, ʻa ia ko e kau faifekau ko eni, ʻoku nau ʻilo pē nautolu ʻe ko e fakasōtoma, ka ʻikai ke nau lea, ko e moʻui fakapelepele. Nau ʻilo pē ʻe taʻefai he siasi ke folofola ka ʻikai ke nau lea ki ai. Ko e moʻui fakapelepele he ʻikai maʻu ʻe he faʻahinga ko ia ia hanau tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio, ko e fakaʻilonga ia ʻoku ʻikai ke tau toe, ʻoku honge e fonua ʻi he fanongo ki he folofola. Ko hono ua, kei mālohi ʻaupito e moʻui fakakakano. ʻA e fetuʻusi, fanongo ki he meʻa ni, talanoa ki ai ʻa Paula ko e moʻui fakakakano. Pea ko eni ʻoku mātuʻaki eʻa e ngaahi ngāue ʻa e kakano ʻo pehē, ko e feʻauaki, ko e angaʻuli, ko e pauʻu, ko e tauhi ʻaitoli, ko e faituki, ko e fetāufehiʻaʻaki, ko e fetuʻusi, ko e meheka, ko e feʻiteʻitani, ko e fakafelaulauhi, ko e fakavahavahaʻa, mo e fakafaʻafaʻahi, ko e femehekaʻaki, ko e fefakapōngaki, ko e faʻa konā, ko e faʻa kai, mo e ngaahi alā meʻa pehē. ʻA ia ʻoku ou sinaki tala atu, hangē ko ʻeku lea muʻa, ko e kakai fai meʻa pehē ʻikai hanau tofiʻa nautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou sio ki he movetevete siasi, mou sio ki he meʻa ko eni ʻoku fai ʻe he kau faifekau tui ki he fakasōtoma, ʻoku nau haʻu nautolu mo e tāufehiʻa. Mautolu ko eni, mautolu ko e lea ko ē ki he kovi fakasōtoma. Nau toe kapa mai nautolu ke fakasilongoʻi mo kimautolu ko eni. Lāungaʻi pē. ʻAi ke feinga ke toʻo e lakanga. Mou sio ki he femehekaʻaki. ʻOku ou lea pē ki he kovi fakasōtoma, ka ʻoku ou sio ki he kau faifekau ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke mou ō mai ke tau pōtalanoa. Mou ō mai ke tau lulu, he ke tau tui tatau. Ka ʻoku ʻikai ke u lea atu kia moutolu ʻoku fehiʻa kia moutolu. ʻOku ou lea atu ʻofa kia moutolu. Fakahaofi homou laumālie mei heli. Koeʻuhi ko hoʻomou nofo ko ena fakapelepele pē he lotolotonga fakasōtoma ka ʻikai ke mou lea ki ai, ʻe ʻikai hamou tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo hotau ʻOtua. Sio ki he tatau pē mo e fetāufehiʻaʻaki, mo e fetuʻusi, ʻoku ou sio ʻana, ʻoku ou kole ki he kakai ko eni ʻoku nau mavahe mei he siasi, nau pē ʻo fai ʻenau tatau, fakalelei, pea tala, te tau kehekehe pē ka ke tau kei feʻofaʻaki pē, ka ʻi ai pē hamou meʻa ʻe fai heni, te mau ō mai. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻoku fakaʻamu ke pehē ange ʻetau nofo. ʻOua ʻe pehē ʻoku ʻikai ke u tui ki he fakasōtoma, pea tuʻusi mai au. Sio ki he fetuʻusi, ko e fua ia ʻo e kakano, he ʻikai maʻu tofiʻa ha taha ia. Sio ko e fakaʻilonga ia ʻo e moʻui honge he fanongo moʻoni, sio moʻoni ki he folofola, kae lava ke liliu. Ko e sio ki he moʻui ko ē ʻatautolu kau Uēsiliana, ko ʻetau anga kitautolu he fai e lotu tokua, tau māʻoniʻoni fakafalelotu pē, ʻi he fua e kavenga, fai e meʻa ʻoku loto ki ai e faifekau. Ka tau moʻui tautolu he ngāueʻanga ko e loi, mo e kākā, mo e tāufehiʻa, mo e tangi ke tuʻu ʻatā, mo e siokita, ʻoku moʻui lelei ʻaupito ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Ko ʻetau tui tautolu ko e foʻi māʻoniʻoni pē ʻoku fiemaʻu ke fai heʻete ʻalu ʻo malanga, pe te ʻalu ʻo fai falelotu. Mou sio, ʻikai maʻu ha tofiʻa ia he meʻa pehē. ʻIkai ngata ai ka ko ʻetau tauhi e ngaahi tukufakaholo fakaetangata pē. Sio ʻa Sīsū ki ai, talamai ʻe Sīsū, ko e kakai ʻoku nau fai pehē, hangē kuo tohi, nau fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutu, ka ko honau loto ʻoku fakamamaʻo. Pea ko e kulanoa ʻenau lotu mai, nau ako ʻaki e ngaahi tokāteline, ʻa ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē ʻa e tangata. ʻA ia ʻoku kau ai e malanga ʻa e kakai fefine. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e malanga ko ē ʻa e kakai fefine, ʻoku ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua. 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ʻoku ʻikai te u tuku ki he fefine ke malanga, ke fai akonaki, pe ke pule ki he tangata, ke hoko ko e faifekau, ke ne maʻu mafai ʻo pule. Sio, ko tautolu ko e Metotisi, tau fai meʻa ko ē mo e Uēsiliana. Ko e meʻa ʻoku taʻofi he Tohi Tapu. ʻAi ko ʻene kahoa kula, vilitaki mai kau fefine ʻi he siasi, tokua ʻoku nau kahoa kula, ʻai hono foʻi kahoa kula pea haʻu ʻo malanga. Tuʻu ʻi fē kahoa kula he Tohi Tapu? Ko e meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu ko e ʻufiʻufi, 1 Kolinitō vahe 11. Ko e ʻai e ʻufiʻufi he ʻulu e kau fefine, he ʻoku hangē ko ʻete ʻai taʻovala ko ē ʻalu ki he ʻapi e tuʻi. Te fakahā ʻete fakaʻapaʻapa ki he tuʻi. Ko e ʻai e ʻufiʻufi he ʻulu e kau fefine, talamai ʻe Paula, ko e fakahā ʻo e fakaʻapaʻapa ki ho ʻulu, ko e tangata, ko e ʻulu e tangata ko Kalaisi, ko e fakaʻapaʻapa ai ki he ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. Sio, tau fakaʻapaʻapa ai he ʻai ʻo e ʻufiʻufi. Sio, kei tatau pē Siasi Tonga ia, kei tatau pē Uēsiliana ko ē ʻi Haʻamoa, tau afe kitautolu tokua, tau poto kitautolu he ʻaho ni. ʻIkai ngata ai ko ʻetau founga tānaki paʻanga ʻa e siasi, ʻa e koniseti ʻi, ʻa hono ʻai ʻo kalapuʻi paʻanga ko ē tānaki ʻaki e siasi, ʻoku ʻikai ke tau ofo. ʻIkai ke lava he misinale ʻo totongi ha meʻa, kei moʻua pē siasi, ʻe lahi pē ngaahi moʻua, ko e founga tānaki paʻanga ia ʻa māmani. Talamai ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 6, ko e founga ke fai, ʻoua ʻe ʻilo ho nima ko ē meʻa ʻoku fai ho nima ko ē. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau kei fai pē tautolu ke mālieʻia e tangata. Mo e ʻuhinga ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lea ai e kau faifekau ki he Metotisi ʻAmelika ke fakasōtoma, Metotisi Nuʻusila, Uniting heni, ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke nau lea ai. Ko e faʻahinga ʻafungi ko ē ʻoku te fakaʻamu kita ke mālieʻia pē tangata ia heʻete meʻa ʻoku fai. ʻIo, ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e folofola, ko e kuonga honge ʻi he fanongo ki he folofola. ʻA ia ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tau fanongo tautolu ke tau tafoki. Tau fanongo pē tautolu ke mālieʻia hotau ngaahi ongoʻanga, pea tau ʻalu tautolu kuo ngalo ia. Mo e ʻilo e fakatokanga ʻa Sīsū, ʻi he ʻaho ko ia te nau ō mai ʻo talamai, ʻEiki, ʻEiki, ko ho huafa naʻa mau palōfisai ai, mai haʻu e kau faifekau fefine ko eni naʻa nau tuʻu mo e fuʻu kahoa kula fai ʻenau malanga, naʻa mau malanga palōfisai ai. Ko ho huafa naʻa mau kapusi tēvolo, ko ho huafa naʻa mau fai ai e ngaahi mana lahi. Te u toki vete kiate kinautolu ʻoku loto, teʻeki te u ʻiloa kimoutolu. ʻAlu meiate au kau maumau lao. Sio, ko hoʻo taʻetauhi ko ē folofola ʻa e ʻOtua. Neongo ʻalu koe ʻo fai ngāue ʻa e siasi mo malanga he siasi, heʻikai te ke hao koe. ʻOku ou feinga, ʻoku ou pehē ki he tokolahi te nau hao pē nautolu ʻoku nau malanga, kau finemotuʻa, finemātuʻa malanga. Pea ni te nau hao ʻoku nau fai e ngāue ʻa e siasi, ʻikai te ke hao koe. Koeʻuhi ʻoku ke maumauʻi koe e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻEiki, ngaohi kimautolu ke mau hoko ko e kau tauhi folofola ʻa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.